Cumò us lei une storie dal libri Lis contis dal popul, trascritis e rincuradis di Eddi Bortolussi. L'editôr e je le Societât Filologjiche Furlane. Il titul da le storie al è Il pulç e la polze. Duncje, une volte il pulç al jere lât a lens tal bosc e al veve lassât la pulze a cjase, parcè che i fasès di mangjâ. Chê, dopo un toc, à met sù la polente, ma si inacuarç di vê mitude masse aghe. E fâs par tirâ fûr un pocje di aghe da le cjalderie, ma e sbrisse dentri e si innee. Co al rive a cjase il pulç, no le cjate in nissun lûc. Alore al si met lui a fâ la polente. E cuant che e jere fate, le bute fûr, le taie cul fîl e al si met a mangjâle. Ma intun toc al cjate la pulze e al si met a vaî come un disperât. Ce âtu po, pulç? I domande la bancjute di len, che tu vais? Eh, dissal il pulç, o vai parcè che e je muarte la pulze. E jo alore, i dîs la bancjute di len, mi metarai a saltâ. E si met a saltâ. La puarte alore i domande: Parcè saltitu, bancjute? Eh, la pulze e je muarte, il pulç al vai e jo o salti, ve. Po ben, a dîs le puarte, alore jo o vuichi. E cussì e tache a vuicâ. Di fûr, la cort dal ledan i dîs a le puarte: Ce fâtu po, puarte, che tu vuichis? Eh, i dîs le puarte, la pulze e je muarte, il pulç al vai, la bancjute e salte, e jo o vuichi, ve. E alore jo, o dîs la cort dal ledan, mi metarai a balâ. Li dongje al jere il prât. Ce âtu, cort? I domande, che tu balis? Eh, i dîs le cort, la pulze e je muarte, il pulç al vai, la bancjute e salte, la puarte e vuiche, e jo o bali, ve. Ah, al dîs il prât, alore jo mi voltarai cu li ladrîs par aiar e le arbe sot. E cussì al fâs. Di li al passe un cjar e i dîs al prât: Ce âtu fat po, che tu sês dut voltât cu li ladrîs par sù? Eh, dissal, la pulze e je muarte, il pulç al vai, la bancjute e salte, le puarte e vuiche, la cort dal ledan e bale, e jo mi soi voltât cu li ladrîs par sù. Alore, al dîs il cjar, mi volti ancje jo cu lis riodulis par sù. E cussì al fâs. Dopo un pôc al rive li dongje une volp e i domande: Ce âstu po fat che tu sês voltât cu li riodulis par sù? Il cjar i conte le storie. E la volp a dîs: Alore jo o larai a suiâ la fontane. Co rive le massarie dal re e vûl cjoli le aghe cui seglots, le cjate sute. Ce âtu po, fontane, i dîs, che tu sês sute? E chê i conte la storie. Alore jo, a dîs le massarie dal re, o buti vie i seglots, ju cjape e ju bute jù pal rivâl. Co torne indaûr e cjate su le puarte dal palaç il re, che i dîs: "Dulà sono i seglots?" "Eh," a dîs jê, "la pulce e je muarte, il pulç al vai, la bancjute e salte, la puarte e uiche, la cort dal ledan e bale, il prât si è voltât cu li ladrîs par aiar, il cjar cu li riodulis par sù, la volp e à suiât le fontane e jo o ai butât vie i seglots." "Ah, cussì?" al berle il re. "Mars, di corse a cjapâju sù." "Ma viôt tu," al dîs il re, "se si à di butâ vie i seglots par un pulç, cun tancj che s'incope in ogni moment."